Soifua manuia ma le lagi e mama. Faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. O lea ua mafai ona outou maua mai lenei faasalalauga, ia po o lenei alaata i luga o le YouTube, mafai ai ona tatou fesootai. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ae ou te le i asaina la le vailapa nai le vaifanua o Anapu ma le Toalima. O le Maopu ma le Matua faapea le Faletolu. Ou te muai tau le aute ma lafo i le fanua. Ou te sii foi le fatuloa ma faataoto le vai matafia, lea na maioioa ai le tuaoi le Tuamasaga i Saute. Ma ou faatulou ma faapoipoi faalaau tuvanu i lo outou paia ma le mamalu. O le paia ma le mamalu o Samoa, mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le paepae na tagisaa ai le tamaitai. O paia ma mamalu o lo tatou atunuu e i ai le talitonuga e le gafataulimaina e sau faamatalaga. Aua o paia ma mamalu ia ua taoto a o se alaoo. E le mafai foi e se poto o se tautai ona fagota sagolegole i ai, pe toe sii se matalalaga, aua o paia lava mai le vavau seia oo i le faavavau. Ae tau ia ona ou faatulou, e faigata o oe Samoa o le aomamala. Ua ou afea foi le lape o upu ne i sala se gagana, ona faitioina lea o le tautalaga. Ou te faatulou foi i paia o le talalelei, i tama faasausau o le lagi, o lo o afe ane o latou afeafe aupito o luga, ma tootuli ane i le mea lilo ma tatalo faatauanau aua se ua faalanu maaveave, aua Samoa ma lana faatofalaiga i tiute ma faiva ma lavasiga i lea aso ma lea aso. Faatulou atu le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ou te faatulou foi i paia faale-Malo, Le Ao Mamalu o le Malo, o Sui Ao, o le Palemia tausi ma lana Kapeneta tausi, aemaise foi Faauluuluga o Matagaluega taitasi. Faatulou foi le paia ma le mamalu o le lauao sinasina o lo tatou atunuu. O tamā ma tinā matutua o matua tausi o lo o taputapuai le malu o maota ma laoa ma fale. O lo o latou po le fala ma ula le mulila, ma taputapuaia tiute ma faiva o fanau ma aiga, a o feagai ai ma lavasiga ma tiute ma faiva o lenei aso. Le gata foi lea le faagaloina o se faamatalaga e faatulou foi le paia faletua ma tausi, o tinā, o saoao ma aualuma, fanau teine seia oo lava i fanau iti. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Malo le tauatai i lenei aso. O lea ua sopo lo outou soifua ua maua so matou ola, maua ma lenei laolao e mafai ai ona fesootai mo tatou faasoa. O le toe sosooina lenei o le polokalama i le alaata o le maamanu. Pei ona outou silafia i nisi o ata i tausaga ua tuanai atu, sa faaaogaina ai lenei faamoemoe ina ia mafai ona faalauiloa ai le taaloga lakapi a tamaitai aoga i aoaoga o le high school i totonu o si o matou pitonuu nei. O lea ua gagaifo le la i Vancouver, Washington, o le setete lena o lo o matou aumau ai. A ua i ai le manatu e toe sooina lenei faamoemoe ina ia mafai ona faalautele ai ma faaoo se manatu ma se lagona. Tuu atu foi se taumafaiga po o se vaivaiga e faasoa ai i upufai o lo tatou atunuu. Lea lava ua manino le matalavai ua aga atu lo tatou atunuu ma faiga palota. Faalogologo foi ma le manino, o lea ua amata ona faailoa faalauiloa vaega taitasi. Lea foi o lo o faagasolo taualumaga o faamasinoga i totonu o le atunuu. O le tala a le atunuu, e tafafao lava taliga o tufuga uli. E ui lava i lo matou aumau ai i atunuu ese, e ui lava na matou nofo ai i nei atunuu, ia ae sue pea le faamalama ma vaavaai ia Samoa o le tofi. A ou te manatua foi le saunoaga a le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Faulalo Leti. Faapea mai ai lana saunoaga, e le aiā moo i liuavaa, ae faigata o moo i loo totonu o le vaa. A o lana faamalosi foi i le sauniga o le sisigafua o le tatou atunuu i lenei tausaga, na ia saunoa ai e ala i le feau o le pese a le tiamaa ma faapea mai, ne i mama tele lo ta vaa e leai sou leo e faamafanafana. O le ala lena o le taumafai atu. Ae ai se manatu ma se lagona e toe fia sooina lenei faamoemoe e faaaoga e tuu atu ai se vaivaiga e po o se manatu foi aua lo tatou sa e fautele. O le polokalama lenei o le Maamanu, ma ua faaaogaina, faaigoaina ai lenei polokalama o Matagi Liuavaa. O au lenei o Tuuu Lavea Viti Atuaia. O le a taumafai atu e faailoa se manatu ma se lagona. Pei ona talanoa atu le taimi ua sola, o le faamoemoe faaoo atu se lagona e uiga i upufai o le tatou atunuu. O le a foi sa'u vaai ma so'u manatu i faalauiloa a vaega taitasi. E i ai lava lo'u talitonuga ma lo'u manatu, ia faamaoni so'u lagona i le mea ua ou lagonaina e a'u, ma ou manatu e talafeagai ou te talanoa ma tautala i ai. E le gata la i upufai o le tatou atunuu, ia atonu foi e ī mai se vea ma oo mai se faamatalaga e uiga i faamasinoga e pei ona alo atu i ai lo tatou atunuu. E fia momoli foi se feau ma se lagona. E i ai ni vaega taua ou te manatu e tatau lava ona faatalanoaina aua le lumanai ma le sologa lelei o le puipuiga o aiatatau a tagata Samoa taitoatasi, ina ia tutusa le silasila a le Tulafono i le maumea ma lana silasila i le le maumea po o le mativa. Ia tutusa le silasila a le Tulafono i le taualoa ma maualuga lona tulaga, ma le faatauvaa i le tatou vaai ona e ausage ma le tagolima i totonu o aiga. Atonu o le a le gata i lenā se manatu, a o se faasoa foi, e fia oo foi se faatalanoaga i le galuega o le talalelei. Ou te fia talatalanoa foi i le galuega faaevagelia ma lona sao taua i totonu o le galuega o le Talalelei. Tatou te vaavaai i lona fausiaina ma le faatinoina o le galuega o le Talalelei. E faapena foi ona tatou vaavaai i pese lotu. O lo o i ai ni pese lotu sa tuuina atu i ai se fesoasoani, manatu e fia oo i ai se faasoa i le mafuaaga na faaupuina ai le pese, ia ma le mafuaaga na fatuina ai le pese. A o silafia foi o le alii fatu pese ma le alii na faanotaina pese, ina ia maua le silafia, ina ia mafai ona faaaogaina ia pese i totonu o sauniga i lea aso sa ma lea aso sa, ua lava se silafia. O i ai foi nisi o fanau ma alo o le tatou atunuu o lo o i ai le tomai i taleni faamusika. Maua se avanoa e faatalatalanoa ai ma faasoa, e mafai foi ona faasoa atu le galuega o pese e fesoasoani i faipese i totonu o Ekalesia taitasi. Ou te talitonu foi e tatau foi ona tatou talatalanoa ma faasoa i musika ma faafiafiaga faa-Samoa. Tatou vaavaai ma sailiili po o le a le faatofalaiga a le fatupese na fatuina ai le pese. A o le a foi upu ma le gagana o lo o faaaogaina o lo o momoli mai ai le feau ma lona fati e malie. Tatou vaavaai foi i le faaaogaina o nisi o musika po o nisi o pese o lo o fofogaina e nisi o alii ma tamaitai pese. Pe o sao lona faaleoina o upu ma le gagana o lo o faaaogaina ina ia fetaui ma le feau ma le agaga o le pese na tusi ai. O le masina o Aukuso i lona faaiuga, ia ma le amataga o le masina o Setema, e amatalia ai le taitoafitu o le Iuni Lakapi a Tamaitai i le High School i totonu o le matou pitonuu nei, i Vancouver, Washington ma Portland, Oregon. O lea liki lakapi ua faaigoaina o le Rugby Oregon. Ua i le manatu ia o nisi o Aso Toonai, o le a live tuusao atu ai nisi o taaloga ia i le au o lo o taumafai foi ia aoaoina i fanau e taalo ai mai totonu o le malae aua foi se maimoaga ma se silasila mai a lo tatou atunuu. Afai foi e lelei ma malie i lau silasila, e mafai foi ona faaoo mai se finagalo ma se tuualalo. Ia pe faailoa mai foi sou le fiafia ma sou ita, ia pe te le fiafia i le au, pe te le fiafia foi i le faiaoga. Ia atonu foi la outou silasila, ia atonu foi la e faigofie ona tuuina atu se resume e fai ai ona apply aua le tofiga o le faiaoga o le tatou Manu Samoa. O nai fuafuaga na ma nai manatunatuga ma moomooga mo le agai i luma o lenei faamoemoe. E i ai lou talitonuga Samoa e leai se faiva e asa ma ni maumau. O le a foi le silafia ma le atamai o le alii seu ma le alii tautai, e le atoa lava i'a i le liu o lona vaa. Afai foi e sala se gagana, ou te talitonu o oe o le matua faitama. O le a foi sou manatu ma sou lagona e tuuina atu, e le tautamalii i lau faafofogaaga pe le tusa ai ma lou finagalo, toe faafoi mai ia Tuuu lona ia manatu. Ae afai e aoga e faatupu manatu ma faamau ai se manatu mo le lumanai, ia faafetai i le Atua. O lau tatalo, e i ai lou talitonuga, e i ai nisi o le aufaigaluega e mafai ona fesoasoani ma mulimulitai ma tuuina mai foi le latou fesoasoani i lenei faamoemoe. E le taumatea foi nisi o tamā ma tinā matutua o lo tatou atunuu e lagolagosua i lo'u vaivai ma la'u taumafaiga. E mautinoa foi o o'u aiga e mulimulita'i mai i so'u vaivai. O la'u tatalo Samoa, afai e afaina lou finagalo, ia fai malu pea le faiva. A ou te tatalo atu ma lou agaga maualalo, tautuanā le ta gagana. Tautuanā le ta gagana. E faigata e filogia lo tatou atunuu, e le gata i le aufaigaluega tofi a le Atua, o tamā ma tinā matua, o ou aiga ma o'u aiga, e oo foi i si a'u fanau. O la'u tatalo lea ma la'u piipii, tau piipii le mau, i so outou finagalo, aemaise o sa outou faautaga. Ma la'u tatalo mulimuli, ou te lē mafaia lava e a'u se mea e aunoa ma la outou fesoasoani. Ou te tatalo i le Atua ina ia fesoasoani mai i lo'u vaivai, ia maua so'u manatu. A ou tatalo foi i la outou lagolago e tupu ai ma ola lenei faamoemoe. Faamolemole, subscribe mai le tatou channel le YouTube, ia mafai foi ona share atu mo nisi o tatou aiga. O le faamoemoe, o se taimi o lenei vaiaso, po o le aso muamua, o le a faaoo atu ai ma faatalanoa atu se lagona e uiga i anavatau ia po o faalauiloa ia po o faatosina foi a le Vaega Faaupufai o le SAP ia po o le SAUP, ia ma avatu ai se lagona. E le manatu e le ta'u faaleaogaina lo latou taumafai, e pe faaitiitia foi lo latou tautiga. O le talitonu lava au, o talanoa i le mea ua ou lagonaina ma se mea o i totonu o lou agaga ma lou manatu. Atonu e faatupu manatu ai iā Samoa ma lana faafofogaaga, aemaise lava o le alo atu mo le faiga palota a lo tatou atunuu. Manatua foi le upu a le pese, ne i mama tele lo tatou vaa e leai so tatou leo e faamafanafana. O le manuia o Samoa, o loo i lou aao ma lou lima, aemaise lava i latou ua mafai ona agavaa auā le palotaina o sui tauva o itumalo taitasi. Mo i matou o loo nofo i atunuu mamao, o loo matou tatalo pea ma faatagitagi i le Atua ina ia topule topule tofi taitai o Samoa e manuia ai le atunuu. O e alolofa moni lava iā Samoa ma alolofa i le Atua. O le a foi se faamatalaga, o le a se faaletonu, o le a foi so'u vaivaiga, pe afai foi ua paopapa so'u manatu, ia lafo lava i nuu le aina. Manuia tele le faasausauga i lenei afiafi a Samoa mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Aemaise foi le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Maua le manuia o tamā ma tinā matutua o lau ao sinasina o le tatou atunuu. Ia manuia foi Samoa mai lava i e matua seia oo i fanau iti. Tatou feiloai i se taimi o muamua ma lou faaaloalo tele. Soifua ma ia manuia le afiafi. Tofa soifua.